Alárìíkẹ́ mi Rihanna tù mí ní òní ní sọ́jọ́ òbí rẹ̀ Àríkíadé. Olórí alákànbí ṣe bí ìwọ ni ìwé ire lóní orí rẹ̀ àfihàn ní Alárìíkẹ́ gbéra nílẹ̀ òdìdí ọdún ẹ̀ lóde. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́ o kú ọdún o. Kú ọdún o. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́. Kú ọdún o. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́ o. Kú ọdún o. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́ o. Kú ọdún o. Aya Àkànbí. Kú ọdún o. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́ o. Kú ọdún o. Màmá Alájọkẹ́. Kú ọdún o. Màmá Alárẹ̀mú o. Kú ọdún o. Màmá Fífẹ́ hàn mí. Kú ọdún o. Ẹ bá ń ká Alárìíkẹ́ o. Kú ọdún o. Ó má ṣe yàn kú o. Kú ọdún o. Ìbálòdé tó ní o. Orí ajé àlà ní mo kọ́kọ́ rí bá gbólóhùn ọba. Ọba lánàá ọba lónìí òní níwò yí ọlọ́ba lójú ayé gbogbo ìláyà láwùrọ̀ bí ọba tó ní kó wá. Àríkíadé ó máa kú ọdún o. Lórí Àkànbí ṣe bí ìwọ ni ìwé òkú ọdún. Okú yẹ̀dún okú àṣeyẹ ikú ayẹyẹ oríkà ọdún. Àṣeyẹ ṣàgbọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe ìlágbára olóhùn ọba. Ikú òní filé rẹ̀ sòdì àrùn òní filé rẹ̀ sọ̀dẹ̀dẹ̀. Ìgbà rẹ̀ tí dùn yọ ọlọ́run ọba oníjọ́ tán láíláí. Ó ní rẹ̀lẹ̀ ó sì máa ga ní. Ó ní máa padà sáyidá lágbára ọlọ́run ọba ìláyé aláwùrọ̀ bí ọba oníjọ́ òsànkú láíláí. Rihanna sọmọ bàbá mu ní ṣe bí ìwọ ni ìwé ọdọọdún la rórúkú ọdọọdún la ráwùsà ọdọọdún la rọmọbì lórí àtẹ. Àṣeyí ṣàgbọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe ìlágbára olóhùn ọba. Àríkíadé o aya Àkànbí ṣe bí ìwọ ni ìgbésí aya wọn lábẹ́ òkúta ṣe bí ìwọ ni wíwú. Iṣẹ́ rẹ̀ ò ní di iṣẹ́ mọ́ ọ lọ́wọ́ ọmọ ò ní kú mọ́ ọ lójú. Ìwọ náà ò ní bá sọ̀nù lọ́wọ́ àwọn ọmọ ìláyé aláwùrọ̀ bí ọba oníjó kanjú kú láyé. Àríkíadé o olórí Àkànbí olórí àǹfà síbí wọ́n ní kéésì. Lónìí wọ́n gbalẹ̀ àwọn bàbá rẹ̀ lọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ní ó máa jó lóṣùn. Ìbàdàn oníbánisọ̀rẹ́ àìní ìmúnilọ sójú ogun ìjà gbòòrò ní ìjà gbogbo Ìbàdàn. Èyàn máa gbọ́ sàṣà mọ́ sàrájẹ́ túndé. Ọmọ gbọ́ yàyà mọ̀mọ̀yà. Òkè gúlútù gun bàbá yín tí ìbò sàbàrí ìbò sùúrù ní bàbá yín tí ìbò lógun. Àgbò dúdú bàbá yín fi ìbò sàbàrí ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi ìbò lógun. Ológun oníkọ̀dé ó sábàrí oníkọjà. Ìjọba dọjọ́ ọjà ìjánasẹ́pọ̀ sábàrí ìjọba dọjọ́ àríjánasẹ́pọ̀ ológun. Màrímà kógun Ìbàdàn, ìlú Òjò, ìlú Àjàyí, ìlú Ìbíkúnlé, ìlú Ọ̀dẹ́yẹmí, ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò gẹ̀rí lójú ológun ọwọ́ ṣòkòtò kẹ̀mbẹ́ erébi ìjà. Àgbàlá Ògúnmọ́lá ti tó kòkó sáré. Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bá bẹ́ẹ̀ lọ mí lọ nílé bàbá Olóbí ọlọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ní ó máa jó orosùn. Ìbàdàn májàmájà tẹ̀bí kára wájú lẹ́rú. Ogun jàjàjà kókó wọn ní Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lérí olórí ológun ní bàbá Olóbí ọlọ́mọ. Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ní ó máa jó orosùn. Olórí Àkànbí o Rihanna ṣe bí wọ́n ní kéésì. Wọ́n tún gbalẹ̀ olólùfẹ́ rẹ̀ lọ Abẹ́òkúta ọmọ Lísà bí ó máa gbogbo àkàlà. Ẹgbẹ́ ọmọ Lísà bí ó máa gbogbo àkàlà. Orí ọba márùn-ún níjẹ́ lóde Ẹ̀gbá Aláké gbogbo wọn dádé. Olúbàrà ọba, Àbúrẹ́ ọba, Ọ̀ṣìlẹ̀ ọba, Olúwo Òdùrò ọba. Aláké Ẹ̀gbá ń kọ́ sí bẹ́ẹ̀ lálà kí àrà ọba òkúkú ní jẹ́ ìgbàmúdé tí mo sẹ́yìn orò tí jẹ́ tẹ Egúnmọ́lú. Nílé olólùfẹ́ rẹ̀ ni mo ń wíwọ̀n Ẹ̀gbá ọmọrò lọ́tà. Lónìí mo rí ibà lọ́dọ̀ àwọn bàbá tó bí wọn lọ́mọ. Rihanna Àríkíadé ṣe bí ìwọ ni ìwé wọn àṣẹ ìyíta mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe ìlágbára olóhùn ọba.
bí ó bá pé ta ní kéwì látẹ̀kan orí adé àlà nílò orúkọ tèmi jẹ́. ẹ bá ń ká láríkẹ́ o kú ọdún o kú ọdún o ẹ bá ń ká láríkẹ́ kú ọdún o ẹ bá ń ká láríkẹ́ o kú ọdún o ẹ bá ń ká láríkẹ́ o kú ọdún o aya Àkànbí kú ọdún o ẹ bá ń ká láríkẹ́ o kú ọdún o màmá Alájọkẹ́ kú ọdún o màmá Alárẹ̀mú o kú ọdún o màmá Fífẹ́hànmí kú ọdún o ẹ bá ń ká láríkẹ́ o kú ọdún o ó má ṣe yàn kú o kú ọdún o.